mme ebile ka thuto ya gompieno a baba ba lona ba swabisiwe, a ba helwe ke thata, a ba helwe ke nonofo, a sepe se se dirisiwang kgatlhanong le wena se se dirilweng ke motho ebile se le mo taolong ya diatla tsa motho le tlhaloganyo ya one, a di helwe ke thata ka thuto e le utlwile gompieno ka lebitso le le maatla la Kgosi Jesu. Se se kileng sa butswa kgotsa sa betlwa se tshegeditse botshelo jwa gago, se laola botshelo jwa gago. Gompieno leina la gago le tla fetoga from Jakoba mo tla nna Israele ka lebitso le le maatla la Kgosi Jesu. Ha e le gore o neeletswe tsotlego, o neeletswe bolwetse, le setse morago ke go tlhoka nyalo kgotsa ga lena thari, ga le bereki mme le tsene dikwele, lo a ganwa mme le tshotse matlhale ka ditlhaloganyo tsa lona, ka tsatsi le ke a laola ka lebitso le le maatla la Kgosi Jesu le ka bogolo jwa madi a gagwe, phatsimelwa a go siame, a go lokologe khona tse ntseng di pala, bona ba ntse o palelwa ke go ba bona, kopana le ba ntse go le thata gore kopane le bone, siamelwa mo go tsa madi, siamelwa mo go tsa manyalo, siamelwa mo pitsong ya gago, siamelwa mo neong ya gago, siamelwa mo baneng ba gago. Hey, nyaka lebitso la Kgosi Jesu in Jesus' mighty name. Ke kopa elao le dilo tsa lona ba ba batla sa se paletseng motho se se paletseng modimo ka tsatsi la gompieno o tla dira gore se tlhaloganye. Amogela topo tsotlhe tsa botshelo jwa gago, a go nne le kagiso mo botshelong jwa gago, tswelelo pele mo go tsotlhe tsa botshelo jwa gago, phunyeletso mo go tsotlhe tse o di batlang ka lebitso le le maatla la Kgosi Jesu. Ke bua maatla, ke bua pholo mo botshelong jwa gago, ke ra modimo wa me mebele ya lona, modimo o le hodisa makwa a la rweleng ka mebele, a modimo o le thatahatse le sinne le poifo epe, le ga mmele o ka tlhokogala jang, gakologela mahoko a ba utlwileng. Jacob o na bua mahoko a re ga nkitla ke thopoga morena go fitlhelela a ntshegofatsa, segofala ka mahoko a kalo mme o segofale le ruri le balapa la gago ka lebitso le le maatla la Kgosi Jesu ke a rapela, amen. Galaletsa modimo, galaletsa Kgosi, alleluia.